Erbyn hyn, dwi'n hoffi mynd i redeg a cerdded a cael lot o awyr iach. Rwan, dwi'n hoffi cerdded, um, mynd am dro i fyny Moel Fama a llefydd cyfagos, uh, a mynd i'r theatr hefyd. Wel, erbyn hyn dwi wedi rhyw fath o ymddeol, felly dwi'n garddio, wrth fy modd yn mynd i'r theatr, a dwi'n hoffi gweu. Dwi'n mwynhau gwneud yoga a dwi'n aelod o Danswyr Delyn, felly dwi'n hoffi dawnsio gwerin. Dwi'n hoffi darllen a dwi'n hoffi cerdded y mynyddoedd, ond dim rhai'n rhy uchel. Garddio ydy uh, uh, un o'm ymrhif uh, ddiddordebau, yn enwedig tyfu llysiau. Winwins dwi'n hoff o dyfu, a dwi'n tyfu ffa yn dda iawn, ac pob peth y deud y gwir ynde, ond mae gynnu polytunnel a mae pethau'n tyfu'n dda iawn yn hwnnw, a dwi yn arddangos uh, y, y cynnyrch. Um, Wel, wy'n wi dal yn brysur iawn am myd llyfrau. Um, wy'n fardd a dwi'n hoffi sgrifennu cerddi pan ddaw'r awen hibo. Um, ond mae dipyn o amser yn mynd erbyn hyn, nawr wi wedi ymddeol o, o, o'n waith yn y brifysgol, mae dipyn o amser yn mynd ar warchod yr wyrion. Wel, does gen i ddim llawer o amser sbâr ar hyn o bryd, um, ond ar un adeg ro roeddwn i'n canu, ro'n i'n canu gyda chôr Godre'r Garth, ro'n i hefyd yn canu'r ffidil i ddawnswyr Nantgarw, ac um, mi fuon ni'n dawnsio dros, dros Ewrop i gyd, ac yn cystadlu llawer iawn. Um, ond dwi hefyd yn hoff iawn o, o fynd i'r gym a, a, a thrio cadw'n heini.